Hei, turun lah, Yan, Yan, turun. La ilaha illallah, la ilaha. Talambia di bawah teh. Situ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terkadang, ya Allah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ibu nampak, Bu, ya Allah, gadang Ibu. La ilaha illallah. Baa teh urang di lambah kini ko, tahu teh urang kayur. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah, banyak nan di Astagfirullahalazim. La ilaha. Ya Allah, gadang eh, ya Allah, awak kecek gunuang manaruik cako. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tu, nan ngunjo dah lah, pe di rumah ya. Kalambia, kalambia. Nampak kalambia tumbang-tumbang deh. Ila itu tengok teh pinang tu ah. La ilaha. Nampak bagoyak sinan cako kayaknyo. Iyo lah, kalambia tu mah. Buat jak tadi ni gunuang. Lah ini lah nampak ruang ini malam dah tu. Nan jaleh siang awak nampak ruang. Wah, ngigil tulang sudah mah. Itu tasanak-sanak eh. Bola lapeh ko. Allah. Oh, kali ko labiah nampak kami di muko kami tu hari ini. Baa nak kami nak ka stres manengok. Ha, tu teh. Iko alun ngapan ni nampak kami tu hari ini. Oh, lapeh. Pinang ko, gaga batang. Pinang ko. Gaga batang pinang tu. Wah, batang kayu nai. Jantan eh. Terus tu ah. Oh iyo. Kami tadangar, kami cek di gunuang. Kami di ateh nah, nampak di mudiak ni nah. Guanau ni tumbang tu, nampak di ateh ni, di ateh tu nan. Awak kecek karo urang tadi. Kau? Kecek karo teh, nah, urang. Pertamo kayu banyak di bawah ya. Tarekam daun kayu banyak anu. Kayu tahun ni ro tumbang lagi apo ni, apo? Iya. Goyak-goyak kayu deh ni. Fikriman Soleh, Androy Putra. Bismillah, ladang eh. Wah, manggigil tangan nah.